So bjóða vit vælkomin til FSF-varpið, hesa ferð í samband við níggjunda umfar í betri deildini hjá monnum, og umfarið tað verður sunnudagin 6. mai, allir dystirnir verða klokkan 3, og dystirnir eru hesir: HB AB, síðani taka Suðuroyingar ímóti EB Streymi, Skála ímóti 07 Vestur, og síðani KÍ ímóti Víkingi, og so NSÍ ímóti B36. Og tá vit hava so stórar dystir, so mugu vit eisini hava eina stóra persónligheit inn her at meta um teir. Jákup Martin Olsen, fótbóltsmenari í Fótbóltssambandinum, vælkomin til. Takk fyri tað. Tú hevur tað gott nú, Liverpool er komið í Champions League-finaluna. Ja, øgiliga gott. Hatta var øgiliga lætt at koma í hesa finaluna. Og øgiliga nógvar viðmerkingar. Øgiliga nógvir sovorðnir fjeppar, sum man hevði roknað við, vóru United-fjepparar. Og man verður uppdaterað við øgiliga nógvum matematiskum analysum, hypotetiskum analysum um hvussu hagtøl og tøl hjá Liverpool hava verið. Og tað er hugaligt. Ja, tað má man siga. Handan heilsanin, sum kanska eisini fer víðari til onkrar, eru teir nevndir, so eru teir, so vita vit sikkurt hvør teir eru, kann man siga, í so máta. Eg haldi, vit lata kanska nøvnini liggja, tí teir hava tað sikkurt ilt nokk í forvegin, teir menninir, men tað lata vit fara. Vit fara víðari til níggjunda umfar. Nú er komin ein triðing av landskappingini 2018. Hvis vit í stuttum spyrja teg, hvat heldur tú um fótbóltin higartil, tey fyrstu átta umførini? Altso, eg haldi, kappingin er øgiliga jøvn í ár, og vit síggja eitt felt sum nú, har øgiliga nógv lið hava møguleika til at enda ovast einaferð í oktobermánað. Eg haldi, vit síggja eina kapping, har ið fótbóltsspælið hevur ikki verið so gott og eyðsýnt sum undanfarin ár. Vit síggja eina fótbóltskapping, har ið tey flestu av liðunum, sum liggja í ovaru helvt av tabellini, hava fingið fleiri stig enn í fjør, so tey koma betri frá landi enn seinasta ár. Og vit síggja øgiliga nógv mál verða skorað upp á deyðabeinssøgu. Tað er faktiskt tað, sum nøkulunda stendur fastast í minninum hjá mær. Ja, tað er altso tey fyrstu átta umførini, men tað er lagt upp til nakrar øgiliga góðar dystir her í níggjunda umfari. Ein dystur, sum kanska øgiliga ofta er ein dystur ímillum stóra beiggja og lítla beiggja, tað er HB ímóti AB. HB er komnir øgiliga væl avstað og liggja nú ájavnt nummar eitt. Eg veit ikki, um tú ert so bilsin av tí, men vit síggja eisini, at AB, sum umframt at vinna í Suðuroy, eisini vinnur í Runavík í steypakappingini. Er hetta ein grannauppgerð, sum kanska er øgiliga meiri spennandi, enn tú kanska hevði roknað við, áðrenn kappingin byrjaði? Ja, altso, eg má siga tað, at tá eg sá AB, áðrenn kappingin byrjaði, serliga til hasa venjaracup-kappingina, tá sá eg nakrar kampir ella dystir hjá teimum, og eg má siga, at eg eygnaðist eitt lítið sindur við, hvussu skenkir teir sóu út, og tá hugsaði eg, at Søren, hann hevur eitt kempi, kempi arbeiði at gera. Og tað skilti eg eisini á Søren, at hann lá til kappingina, at hann var øgiliga, øgiliga bekymraður yvir støðuna. Men síðan tá, so haldi eg, at teir hava bygt øgiliga væl uppá. Og, altso, eg má siga, at AB er tað liðið kanska, sum hevur stabiliserað seg á so stutta tíð rættiliga væl, í mun til tað avrikaðu til í februarmánað í ár. Og fara vit til grannauppgerðina millum HB og AB, so haldi eg, at HB skulu bara leita aftur til 2016. Tá vinna teir 1-0 úti í Argjum. Tann dystin sá eg, og tað var ein dystur, sum koppaði kanska til teirra favør. So spæla teir 0-0 tann dyst nummar tvey, og so enda teir við at tapa á heimavølli 1-2 móti AB í septembermánað 2016. So tað er ein øgiliga farligur dystur hjá HB, og eg trúgvi, at tað, sum er allarfarligast, tað er, at í høvdinum hjá flestu øllum leikarum hjá HB, so er tað lættur dystur á pappírinum. Men eg trúgvi, at teir kanska eru tilvitaðir um ta støðuna, men eg vænti javnan dyst, tað vænti eg. Men eg vænti, at HB stendur eftir sum vinnari, av tí at teir tykjast at vera øgiliga væl fyri í ár. Øgiliga greitt konsept at spæla eftir. Teir spæla skjótt og síggja út til at vera tað liðið, sum er fysiskt best fyri, eftir mínum tykki. Hvussu nógv kunnu HB-arar loyva sær at droyma? Eg trúgvi, viss teir, altso, hugsa um dystin, Nei, yvirhøvur, yvir alla kappingina. Ja, eg veit ikki, men teir hava verið øgiliga óhepnir við at mist Teit. Tað haldi eg vera tann avgerandi leikari, sum hevur havt X-faktor hjá teimum í ár. Og gott nokk fáa teir nú kanska Stanko við aftur, men tað er fullkomiliga tveir ymiskir leikarar. Teitur kann taga eina verju í longd við at renna bakrúm, har vit síggja Stanko stórt sæð bara arbeiða aftur móti bóltinum. So HB uttan Teit og HB við Teit, tað fáa vit at síggja, um tað verður stóra broytingin, men skilt av lagnum nú, at teir hava longu styrkt seg við einum íslendingi afturat, so HB verður eitt spennandi lið at fylgja, og eg vænti, at teir koma enda í topp fýra, men um teir standa ovast, tá ið vit koma í oktobermánað, so verður tað kanska ein surprise fyri meg, men kanska eisini fyri fleiri onnur. Men sum tað vísa, tað spælið tað vísa nú, so haldi eg ikki, at teir standa aftan fyri nakað lið. Tað er altso HB móti AB, hann er í Gundadali. Vit fara ein túr til Suðuroyar, har TBFC Suðuroy Reyn, eisini kendur sum Suðuroyingarnir, taka ímóti EB Streymi. Suðuroyingarnir vóru tað liðið tann fyrsta triðingin í fjør, sum øll snakkaðu um, at her koyrdi tað bara, og eg haldi, at Maurice Ross enntá verið inni á, at hann faktiskt mátti simpelthen venda til at spæla eitt sindur av gippifótbólti, og tað haldi eg, hann viðurkendi sjálvur tá eisini. Nú prøva teir at innspæla nýtt konsept, faktiskt hava teir spælt onkrar góðar dystir, men nú fylgja stigini brádliga ikki við. Er hetta kanska ein sovorðin dystur, sum kann kickstarta landskappingina hjá teimum, tí teir hava jú vunnið á KÍ nú seinast í steypakappingini? Ja, altso, eg vil siga, at Suðuroyingarnir er tað liðið, sum kanska hevur, í mun til, altso, aftan á átta umfør í fjør, meini eg, teir høvdu 12 stig. So teir hava átta stig færri enn í seinasta ár. Og teir kanska fingu trý stig í Sørvági, hvar teir vóru hepnir við at fáa tey trý. Men tað er einki at ivast í, at skulu Suðuroyingarnir gera sær vónir um at varðveita sæti í bestu deildini, so skulu teir vinna heimadystin móti EB Streymi. Og eg haldi, at tað, sum er hugaligt fyri Suðuroyingar, tað er tað, at teir koppaðu KÍ í steypakappingini og fara til Gøtu og fáa javnleik móti Víkingi. Tað burdi alt annað givið teimum sjálvsálit, og eg vænti, EB Streymur fær ein truplan dyst suður. Og har havi eg faktiskt Suðuroyingar sum ein lítlan favoritt til at taka ein heimasigur. So eitt lítið 1-tal. Eitt lítið 1-tal, ja. Ja, tað er altso Suðuroyingarnir ímóti EB Streymi. Og so ein annar dystur, sum, ja, er eitt sindur ringt at kategorisera. Man snakkar nógv um, at Skála skuldi vera tað liðið, sum skuldi bjóða topp fimm, og nú vísir tað seg, at gloppið kanska hevur hug at vaksa eitt sindur ímillum fimm og seks, havi eg næstan hug at siga. Og so hava vit 07 Vestur, teir vilja so gjarna, teir investera í ungdómspartin og alt hetta her. Men sjálvt um teir til dømis móti HB koma til kjansir, og tað verður ruddað vekk av strikuni hjá HB, so tapa teir 3-0 og standa eftir við hesum her eina stiginum. Nú kemur Pauli Poulsen aftur inn á Skála. Fer hann tómhentur harfrá, er tað ræðuliga skuffandi fyri 07 Vestur? Altso, nú eri eg ikki heilt klárur yvir, altso, er dysturin ikki har vesturi, ella er hann inni á Skála? Tað stendur Skála 07 Vestur. Eg fór at ivast eitt sindur har beint. Men heilt avgjørt, at her er, hetta er ein dystur, hvar í Skála, nei, hvar í 07 Vestur, viss teir skulu gera sær nakra vón fyri at yvirliva í ár, so skulu teir fáa stig móti Skála. Og teir kunnu liva við ein javnleika á útivølli, men allarhelst skulu teir fáa trý stig. Og í mun til so gongdin hjá hesum báðum feløgum hevur verið í ár, so havi eg øgiliga ringt við at síggja, at 07 Vestur skal basa Skála. Men av tí at teir eru plaseraðir, sum teir eru plaseraðir, og gongdin er hjá, ella hevur verið hjá teimum, so vænti eg, at teir verða ógvuliga desperatir, og eg vænti, at teir koma at leggja øgiliga nógv fyri, fyri at fáa trý stig. Og fyrr ella seinni plagar man at siga, at so plagar tað at venda, og eg havi varhugan av kanska, at skuldu teir fáa momentum aftur, so er tað gott høvi hjá teimum at taka trý stig móti Skála. Tað vil vera eitt kempi, kempi fet hjá teimum at taka tað rætta vegin. Men eg eri eitt sindur bekymraður yvir gongdina hjá 07 Vestur, tí teir hava innkasserað longu í ár 22 mál upp á átta dystir. Og tað er rættiliga, rættiliga voldsomt. Hvat er tað, 2,78 í snitt per kamp. Og teir innkassera øgiliga nógvar deyðabóltsstøður í mun til hini liðini. So teir hava øgiliga nógv veik tekin, sum eitt botnlið ofta hevur. Og skulu teir broyta upp á tað, og tað skulu teir helst, og kunnu teir broyta upp á tað til dystin móti Skála, so síggi eg tað sum kanska eitt gott høvi hjá teimum til at kanska venda gongdini. Tað var altso, ja. Men eg haldi, Skála hevur gjørt tað útmerkað, spæla meira offensivt enn hvat teir hava gjørt, og í mínari verð kann Skála næstan vera skuffað í ár, tí tað var øgiliga ringt hjá teimum at koma og forbetra plaseringina frá fjør av. Men eg trúgvi ikki, at Skála fer at lætta dyst, men Skála er vælkoyrandi, og eg sá teir í Runavík móti NSÍ, tá høvdu teir momentum í stóran part av tí dystinum. So hatta er ikki lætt hjá 07 Vestur, og eg veit ikki, hvat man skal siga, men eg velji upplagt, hevði eg valt, at Skála vinnur hann dystin, og kanska fara lítið báðar vegir, so er tað kross, men eg velji tað, at hatta verður løtan, sum koppar nakað so gongdina hjá 07 Vestur, og seti faktiskt eitt 2-tal. Uha, spennandi. Ja, 07 Vestur, kunnu teir fáa fyrsta sigurin her í síðsta dystinum í fyrsta triðinginum? Tað fáa vit so at síggja sunnudagin. Vit eru so komin til tveir teir síðstu dystirnar. Ja, eg veit ikki, um hetta er høvuðsrætturin og dessertin til síðst, ella hvat vit skulu kalla tað. Tað er í hvørt fall ein langur forrættur, so. Men KÍ ímóti Víkingi, tað eru FM-kappingarneytarnir tey seinastu tvey árini. Men tað er ein lítil munur á í ár, haldi eg, tí Víkingur sær ikki líka sterkt út. Nú spæla teir so í Klaksvík, men hyggja vit so eftir úrslitunum hjá KÍ seinastu tríggjar dystirnar, jamen, so er tað faktiskt heldur ikki sæð so øgiliga gott út. Hvar heldur tú, hvønn veg heldur tú í tí toppdystinum, sum verður í Klaksvík? Eg tykki, at tað er øgiliga javnir dystir, vænti eg. Eg haldi ikki, at Víkingur hevur vunnið í Klaksvík síðan í 2014. So má tað, so liggur tað til høgra borð hjá KÍ. Eg haldi, at Víkingur hevur fingið sama stigatal í ár sum undanfarin ár. Eg haldi, at høvdu 14 stig aftan á átta umfør í fjør. KÍ hevði 16 stig í fjør aftan á átta umfør, og er komnir upp á 19 stig í ár. So teir hava fingið trý stig meira enn í fjør. Eg vænti tað, at týdningur í dystinum kemur at koppa til fyrimunar fyri Víking á tann mátan, at hetta verður sokallaður seks stiga dystur í mun til hesi bæði liðini. Vinnur KÍ, so fara teir upp á 22, og Víkingur stendur á 14. So er knappliga rættiliga langt upp, átta stig upp. So eg vænti, at Víkingur kemur at leggja øgiliga, øgiliga nógv fyri, fyri at fáa trý stig heim til sær. Og so kann man siga, at hvussu standa hóparnir í mun til hvønn annan, er KÍ sterkari, er Víkingur sterkari, eg trúgvi, at tað er øgiliga, øgiliga javnir hópar, og liðini kenna rættiliga væl hvønn annan. Men upplagt er kanska at seta kross her. KÍ hevur heimavøll, so kanska tað hevði verið eisini upplagt kanska at gjørt teir til ein lítlan favoritt. Men eg velji aftur her at fara tann øvuta vegin, og týdningurin í at fáa trý stig hjá Víkingi, eg vænti bara, at tað kemur so nógv til sjóndar í vilja og tað at renna fyri hvønn annan og tað at fáa seg trý stigini við sær aftur. Tað vænti eg kanska kemur at gera úrslit í síðsta enda. Kanska ger KÍ órætt, men eg vænti, at Víkingur fer at taka trý stig. Uha, ein trý stig til Víking í Klaksvík. Tað verða tey sikkurt glað fyri at hoyra í Gøtu og í Leirvík. Vit fáa síggja, hvussu tú verður móttikin næstu ferð tú kemur í Djúpimýri at hyggja eftir fótbólti. Nú fáa vit so síggja, hvat úrslitini verða, men vit mangla so tann síðsta dystin. Hetta er eitt sindur av einum fótbóltsfestivali, viss man hyggur eftir, hvørjir spælarar eru á vøllinum. Nú hevur NSÍ kanska fingið eitt sindur kritikk fyri sín spælistíl, og kanska B36 tað sama, men við umvendum forteknum, tí at B36 kanska leypur for nógv á, og NSÍ er kanska farin for langt aftur í mun til tað fólkið, sum teir hava havt. Hvat kunnu vit vænta við Løkin og Runavík? Hetta eru tvey lið, sum eru trý stig aftan fyri topp tvey, og hetta eru tvey lið, sum kunnu spæla øgiliga góðan fótbólt. Eg vænti, at NSÍ vinnur. Og B36 hevur tað ofta trupult í Runavík. Eg haldi, vit skulu heilt aftur til 2014, tá ið B36 vinnur í Runavík. Eg haldi, tað var Laval, sum skoraði í tí dystinum. Og síðan tá haldi eg ikki, teir hava vunnið í Runavík. Og NSÍ hava verið kritiseraðir í ár fyri kanska ikki at spæla so væl, og tað eri eg samdur í. Tað er syndarligt at hava hugt eftir oftani. Men hyggja vit upp á stigatalina, so hevur NSÍ 16 stig, sum hon er nú, og aftan á átta umfør í fjør høvdu teir 14 stig. So faktiskt hava teir fingið tvey stig meira enn í fjør, og við tí vánaliga spælinum, sum kanska øgiliga nógv hava sagt. NSÍ hevur kanska, teir skora tey málini, sum teir ofta gera. Eg haldi, teir skora 15 mál, so faktiskt í topp trý til at skora nógv mál. Teir hava innkasserað meira mál í deyðabóltsstøður enn seinasta ár, men teir hava skorað nógv mál upp á deyðabóltsstøður. Men eg vænti, at tað verður javnur dystur. B36 hevur ordiliga viðgongd í sigrinum móti KÍ. Eg trúgvi, mentalt so er tað væl fyri at fara til Runavíkar. Men NSÍ-arnir hava styrkt seg heilt ófatiliga væl til hetta kappingarárið. Og tað haldi eg kann vera avgerandi akkurát í sovorðnum dysti sum hetta her. Og tí kemur bæði breiddin hjá NSÍ og kvaliteturin á NSÍ-liðnum kemur sikkurt á B36 sunnudagin, tað vænti eg. Ja, eitt B36-lið, sum manglar fleiri spælarar, millum annað landsliðsspælarar eisini, og Jákup Martin væntar altso ein sigur til NSÍ. Ein allarsíðsta spurning til tín. Er tað nakað, sum tú ert ordiliga bilsin av hesum liðnum her, sum stendur seg væl í mun til hvat tú hevði væntað? Altso, eg haldi, at HB-arnir, eg segði tað í eini sending í Vesturberøðinum, áðrenn kappingin byrjaði. Eg væntaði, at vit koma at síggja HB í einum nýggjum hami. Og man plagar at siga tað, at ein góður venjari, sum kennir sítt handverk, hann kann gott forbetra liðið eini 10, 15%. Og tað haldi eg, at man sær, at hesin venjarin hevur gjørt við HB-liðið. Og man plagar eisini at siga tað, at ein vánaligur venjari kann kanska gera liðið 50% verri. Men tað, sum eg síggi í HB, tað er tað, at HB-arnir eru øgiliga, øgiliga væl fyri fysiskt. Teir renna øgiliga nógvar metrar í einum dysti. Tá teir leggja pressið, so er tað sprintur at gera. Og tað samlaða avrikið hjá teimum er øgiliga, øgiliga sannførandi, og mann sær útstrálingina og dialogin, samskiftið sum er millum leikarar á vøllinum, og tað indikerar fyri øllum áskoðarunum, at hetta eru 11 menn sum eru á vøllinum, sum vilja vinna, og teir eru saman um hetta her, tað sum teir gera. Tá vit koma til fótbóltsspælið, so síggi eg HB spæla øgiliga flótandi, at tað er álopsfótbólt. Teir veksla væl tempo í dystinum, teir duga væl at taka tempo úr dystinum. Teir hava skjótar avleveringar millum sín, teir hava harðar avleveringar millum sín, duga væl at fáa flatar avleveringar upp ímillum keturnar hjá mótstøðuliðnum og setuseta øgiliga, øgiliga nógv góð álop. Og so haldi eg eisini, at vit hava sæð nakrar leikarar, sum hava eisini blomstrað upp. Altso, Adrian Justinussen kenni eg frá ungum árum. Eg var 5 ár í Víkingi, hevði hann líka frá tí hann var 10 til hann var 14 ár. At síggja útvikling hjá honum nú undir hesum venjaranum í mun til, altso, hann tikið ein risafet og er kanska tann mest eyðsýndi leikarin í tí føroysku kappingini. Og ein Símun Samuelsen, sum totalt er, altso, at mann síggja Símun, tá hann spældi í Íslandi fyri Keflavík, altso, hann er fullkomiliga hamaskiftur í mun til undanfarin ár. Og Tróndur Jensen, til dømis sá hann inni í Runavík spæla móti NSÍ, altso, hann var man of the match, og besti leikari á vøllinum. Og øgiliga nógvir faktorar, sum hava gjørt, at hvør einstakur leikari hjá HB er bara vaksin bara í sjálvsáliti og í fótbóltsavgerðum rættiliga, rættiliga nógv prosentir. Tað tosa ikki um 10, 20 prosent, sum er kanska hava forbetrað seg kanska tað dupulta í mun til. Tí stendur HB nógv sterkari. Og nú skulu tey hava tilgongd av einum nýggjum leikara, skilji eg á lagnum, í Íslandi, og skilji eg, at tað er rættiliga góður leikari. So eg haldi, at HB hevur avrikað øgiliga væl. Kanska betri enn vit flestu øll onnur høvdu mett um frammanundan. Ja, so fóru hasi, kann man siga, sprutlandi orðini víðari til HB, sum so kunnu fegnast um tað, eg hugsi maðurin, sum teir eru við at fáa fatur á, er ein fyrrverandi U21-landsliðsleikari, sum eitur Gretar Gunnarsson, og hann verður so møguliga við frá tí, at flytingarvindeygað letur upp til seinnu hálvu av kappingini. Men hetta var altso FSF-varpið í samband við níggjunda umfar. Allir dystirnir verða sunnudagin klokkan 3, og eg kann líka endurtaka tað, tað er altso HB ímóti AB, har Jakob Martin væntar ein lítlan heimasigur. Tað verður so suðuroyingarnir, sum á heimavølli spæla ímóti EB Streymi, tað verður Skála ímóti 07 Vestur, KÍ ímóti Víkingi, og so til síðst NSÍ og B36. Vit siga takk fyri hesa ferð og verða aftur til komandi umfar.